Hun hmasa tieng khan a thei nasa tak tiemna le ngaithlakna ei lo nei ta a. Vawituk Pathien chawimawi ding le inpak dinga inkhawmhai ei rengin ei inchibai thei naw ding a ni leiin, Christmas chibai kha ei voi le changhai pei kha hang thaw ding ni sienla. Ei rengin Christmas chibai ei inbuk a nih. Ei voi le changhai pei kha Christmas, Merry Christmas ei ti ding ni raw se. Lawm um e. Lawm a, Pathien a mi pawla ei hmasa hai khawm an voi a. Ei sak sunzawm nawk pei ding a nih a. Le hun hmasa tieng chibai bukna hun local chairman hun ei ṭan hmasa tak ding a nih. Hun pieng hi ei lawm nasa bek bek a ni chun, ei lungril robawm hi Pathienin vawisun ni hin inhlan dingin a mi ti a nih. Chuong anga ei thaw seng theina dingin kohran mipuihai po po ditsakna kan hlan bawk cheu a nih, ka lawm e. Ṭantu Pi Vanlalhruai, Pi Hruai, ei hang ko ding a nih a. Hun Pathien malsawmna changa hun hlu tak chang dingin Pi Vanlalhruai hang ko a nih. Pathien zara ki chu tai. Chawi khawma ei um a. Kei ieng tlak tlai lo. Mi lawn ang khawma lawn thei ta lo. Hotuhai ditsakna zara ṭantu dinga ruot a ka um hi mak le ropui ka ti taluo. Ka lawm taluo, ka hril ngaina khawm ka hriet naw. Ana chu khawm kha ka ngaituo chun, aw, khai pastor nuhmeihai ta, Pathien thu hre tak tak le inzaum tak takhai, nupui Pathien ta dinga inhmang tak takhai le ṭhalaihai an tam thei le, iengti leia kei kher kher chu an mi hung ditsak a na chu, ka van chak ang reng te ka tia chu ka lawm em em a. Chuleiin chun taksa hrisel lo le awng rawpin um ta inla khawm, hi hun hmang dinga Pathien kuoma khawm ka lo ngen a. Nata, nangnihai khawmin in mi hnipui ka ring a. Ka hnina tlawm tak el khawm Lalpan mi ngaisak a. A hun taka a mi hei ngirtir hi lawm um ta, ka ngaituo taka. Ka sangkar chang le ka chang ṭanpui le kei hi kum tawi tak le chin tak ka nau chu. Kei nekin kum khatin an naupang a, chuong anga hla sak dinga All India Radio an mi ṭhuoi lai zan kha ka ngaituo taka, ka mak mei mei ngei. Hi ka hung chang hi ka ro lak suk thei ta lo, iengtin am ka hril ding a ni aw ka ti laiin, vawituk hin Pathienin ka rawl dan khawm a mi sukdawk pek thei a, hla lem chu sak thei naw inla khawm, hi hun hmang dinga a mi hang inngirtir reng reng hi ropui ka ti a. Chuleiin chun lawm um hi ka ti em em a, Pathien ta dinga ei hringnun hmangaitu vanga mi. Lalpa, khawvela natna, thina, buoina tam tak a um a, chuonghai chun a mi chim zing a, Lalpa, i Bible thuin i lo hrilhai hi a hung tlung pei, hung tlung pei a. Lalpa, kan tuok lai zingin nangin i hmangaina ṭha kan chunga i zar a, mi tam tak el hai aw, rinum ka nei a thi. Aw, mi that. Ngai ro mi tin ta dingin, ti le Aw hlimna, aw Christmas, tiin chawimawina dingin kan sak ding a nih. Ngai ro mi tin ta dingin, Sandamtu a hung nina Bethlehem-a. Van mipuihaiin a aw ropui an hung ring, chungnunga Pathien ropui raw se tiin. Min lawm ei tiu, min lawm ei tiu, ei Lal dam thu hung ring chu. A hming ropui chatuonin, ropui takin um raw se. Van mipui raw thang khawmin, berampuhai um lai chu an ṭhawng hmel a. Tho in Lal thu hril chu engtikin an hre a, an hril chu thu chawi van Lal a hung. Min lawm ei tiu, ei Lal dam thu hung ring chu. A hming ropui chatuonin, ropui takin um raw se. Eini khawm fe ei tiu, damna le rangkachak thil thu ni lovin. Aw hlimna, aw Christmas. Aw hlimna, aw Christmas, hlimin kan lo lawm che. Aw hlimna, aw Christmas, hlimin kan lo lawm che. Aw hlimna, aw Christmas, hlimin kan lo lawm che. Naupang Sunday School, in rengin chibai kan buk cheu kohranhai, kan lawm e. Hun ṭha le hun lawmumhai mi pia malsawmna kuta mi ṭhuoi a, tin seng loa malsawmna mi phurtu Lalpa, i hming ropui kan inpak a nih. Vawisun khawm hin ral hnuoia um inlang khawm, hadam takin biekin hai hlim tak le hadam takin pan theiin i mi hang ṭhuoi khawm hi a va ropui de aw, lawmthu kan hril mawl mawl che a nih. Vawisun hin Lalpa kan hungna hin kut ruok tela hung lovin kan aia hung inpe, sandamtu, phulbuk khawm chang phak lova, ran bu pekna thlenga an inzaltir ngawt el lo ni sien khawm vawisun ni hin sandamtu, mi hmangaitu enna dinga kan thil neihai kan hung chawi khawm, sum le pai le thil dang danghai khawm hi ni sien, nangman i rama ṭangkai taka hmang a hung ni theina dingin mi hre pekin malsawma mi sukthienghlim pek dingin i kuta kan inhlan a. Chuong angin petuhai po po hi lungril thar le inlawia malsawmna nangma inthawka thar taka dawng ngeia in tieng kan inlawi theina dingin i kut ropuia kan hung inhlan bawk a nih. Iengkim chu nangma ropuina dingin sandamtu Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Pathien inpakna hla hlantu ding Christian Ṭhalai Pawlhai tuin hun ei pek an ta. Le Christian Ṭhalai Pawl hmingin rengin Christmas chibai kan buk cheu. Vawituk Pathien ropuina dingin Hallelujah vawr ei tiu, ei hla sak. Kohranhai, a hmasa takin ka la hmu thar ve cheu a nih. Chun ei hriet seng angin ei pastor damnawna leiin biekin khawm inkhawm thei lovin natna khuma a zal zing a, vawituk hi ama hun dinga a thik taka siem a nih a, amiruokchu damnawna leiin a hunhai hmang thei lovin a um a. Ei lawm ei ta lam ve na chu. Amiruokchu taka Christian-haiin Christmas ei hmang a, Christmas, Christmas, Krista ruoiṭhe ei ti takin a kawk tak chu thlarau tieng pang kawk a. Chu chu ni mana a kawk chu Kristain ruoi a mi ṭhe pek nan. Ieng ruoiṭhe am, thlarau nunghai mi sandam ding le ama taksa le thisen ngeia ruoi a mi ṭhe pek nei Christmas an entir nghal a nih. Chuleiin chun a nih Krista ruoiṭhe ei zuk tina chu. Christmas-in a mi hril chu a pahnina, Christmas-in a mi entir le a mi hril chu hi a nih. Pathien khawvel a hmangai bek bek a, chuongchun a Naupa pakhat neisun a pek a, ti hi Christmas-in a mi hril chu a nih. Galati bung 2-na chang 4-na ei la ti angin, a hun pi a hung kim chun, Pathienin Naupa chu nuhmei nei a tir suok a, a tir suok a chun khawvel sandamtu ding a nih. Chu chu taka chu ni, Christmas ei ta dinga a ropui em em chu. Ei Bible chang tin khawm khan ei en a, iem a na chu chu Krista khawvela a hung piengna san. Aw nan Jose, Mari chu nuhmei a nei chu naw, a nau pai chu thlarau inṭina chu ti sawn naw. Pasal le nuhmei kara chu inta tak hai hmang hlui tum na flag a hmang. Tlangval hai ngaizawng lung dit bek bek na hmang hlui kha. Ti man sawm pai chu la. Ti rak. Pasal tawng pio. Ti nama. Kui kha i fel na ta. In fel na ta khawm silfen in thi naw. Unau ni tak el hai, ei fel na tak khawm chuong a ni chu. Lalpa chu a thienghlim si a. Ama chun suol hrim hrim a thienghlim i tia suol ne sa chu a ba. An chawimawi naw mi thienghlim kha na. Baba, Meiteihai an ding a nih. Ti lai khan chu a in thei in chuong naw. Ei tia, i in chu mi thlang hung a tina a la nih. Chuleiin chun, ei nai khawm ei dem naw. Sunday School Hall tieng ei hang lut tawp el ding a nih. 5:35 tawp ei hme ding a nih. 5:35 a ni tawp ding a nih. Hme tawp lo ding. Nga hme dinghai kha Sunday School Hall tieng hme ding. Lai kha poimaw, poimaw ti tak deu ei zawng a nih. A tawsa hai lai khun an hang sem ding a nih. Char tang hme le a che hme pawk a phu tin a daw zo sa hai an fakna tieng khun lo intlar inla a semtuhai kha. Lak thei ti kha ei hre ding sien la. Nakie ta hme phurna in siem kha a zat ding dam ei hang hmu sa naw lei khan. Pakhat hme ding to dam ei lo siem pal a lo ni chun khang hai khawm kha hril inla. A mi dungzui khan ei siem nawk el ding a nih, ei ta seng a nih. Ina ru hung the thei naw hai khawm kha. Kut sawmna ruok chu a pu tieng ei nana an um a nih. Thlenghai kha rickshaw chunga khan ei sel ding a nih. Ei thela gari chunga. Kha check ma. A check lo a um. Ong, do ro. Rau nga ro ti. Upa bik tina, upa ei dawtuhai khawm khan lo bek bek la, thil ngai loin ei hung daw tawk ding ngen a, amiruokchu voi khat fak chau dawtuhai khan kum thar lawma ding ei la nei nawk a nih ti kha ei hriet ding bawk sien la. Chun, bu ei daw reng reng khan, mani fak tawk kha, mi te kha, ei hung sem ding a nih ti kha ei hriet ding bawk sien. Ei fatuhai lo bek bek la, hlim takin ei fak le dawn dinghai an ni buoipui a, chuonghai zara chun hlim takin ruoi khawm thei ei fak thei ni, lo hung bek bek. A fatuhai khawm in hlim taka in mi fak pekna chunga khan ei lawm hle bawk a nih. Thleng siena ding kha rickshaw chung ngeiin ei sie ding a nih. Bu nawng siena ding khawm a um a, rickshaw chunga ei sie banga khan ei bu nawnghai kha huot fai tawp el ding a nih. A thi thun, a thi thun, a thi thun. A thi thun a um a lai hin. Hmedawhai kha hi lai hin kan lo phun pek vawng ta cheu a nih. Sung le kuo hme ding dam a lo ni chun chuonghai khawm chu hung hril inla ei thun sa nawk el ding a nih. Tam deu ei suong a nih. Fak le dawn ding na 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 chu ICI a nih. An dei ding, an ni ringawt a nih, Krista ruoi ni bawk a. Le. Hello. A neitu sin thaw dinghai, thalai. Lo fa, lo fa ve. Ve ve khai sin la, fa. A hung kha ni. In thleng in thil ding kha. Hre zingin fa puk puk ro le. Nunghak hai kha.